Nyob zoo cov niam cov txiv thiab tsoom phooj tsoom ywg cov tab tom saib sawv daws nawb. Ob peb hnub tas los no kuv pais tim yawg Ntsuab Vaj los ces kuv kuj thaij tau yawg Ntsuab Vaj me ntsis duab los ces kuj muaj nej ob peb leeg nej kuj kom kuv nqa cov duab tuaj rau yawg Vam Ntxhais saib seb yawg Vam Ntxhais ho xav li cas thiab no ces thiaj li tuaj rau puag tim yawg Vam Ntxhais no nqa tuaj rau yawg Vam saib seb yawg Vam ho xav li cas thiab. Nej tsoom phooj tsoom ywg los nej thiaj li tau pom seb yawg Vam Ntxhais ho hais li cas thiab yom. Yawg Vam Ntxhais lub neej mas kov ub kov no heev tshaj plaws li, saib niag tes mas yeej tsis khoom nyob tsis khoom so li os. Yawg tseem tab tom phua phua xyoob na, phua phua xyoob, xyov yawg thiab yawg dab tsi li as. Yawg, yawg, yawg muaj ntsis lag ntseg tsawv thiab yawg tsis tshua hnov. Yawg mas yog koj nyob ze zog es koj hais nrov nrov no yawg hnov thiab, koj nyob deb deb no ces hais ces yawg tsis tshua hnov yus hais na. Yawg Vam Ntxhais thiab yawg Ntsuab Vaj nkawd muaj trò sib khw thiab os. Ces los mas nquag lub phua xyoob phua ntoo hiab ub hiab no heev lauj. Nyob zoo na, tsoom phooj tsoom ywg na. Kuv clip uas yuav muab uas yawg Ntsuab Vaj rau yawg Vam Ntxhais saib seb yawg Vam Ntxhais puas paub yawg Ntsuab Vaj na. So nab koob kom huv huv tso. Koj puas paub no yawg? Koj puas paub leej twg? Koj puas paub? Leej twg? Yog leej twg? Leej twg? Yog tias paub kawg. Yawg, qhia kuv leej twg? Yog koj pom os, tus no koj paub leej twg? Tsis kam saib yawg Ntsuab Vaj duab. Yawg, yawg Ntsuab Vaj. Yawg tsis khem txog yawg. Cov neeg xiam hlwb ces. Kuv nyuam qhuav pais tim yawg Ntsuab Vaj los ne yog ne. Kuv niag plig na. Koj niag plig. Niag plig duab, tus plig duab, duab haus. Yawg khiav mus tod yawg chim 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 li. Yawg Vam Ntxhais mas tsis qhaub cais kiag na, yog tias yus ua, koj saib uas tej niag no, tej niag duab no yom, thov txim na, muaj ntsis mob kuv sab uas, muaj ntsis mob uas kuv sab niag nraub qaum ntawm no yom, sab nraub qaum ntawm no nws sav yom, nws sav, nws sav na ces nws muaj ntsis mob ces tsis tau qhwv tshuaj rau ces muaj ntsis mob. Peb mus tom yawg tsev no mam tham nej mloog. Ua li hais ntawm tsoom phooj tsoom ywg na uas yawg Vam Ntxhais, qhov yawg Vam Ntxhais uas chim es muab duab yawg Vam Ntxhais saib, Vam Ntxhais cia li tso tes plaws no mas niag xiam hlwb thiab niag uas tsis tshua uas txwm ib puas lawm na yom, niag uas 40 tawm 50 xwb ces Twb muab tej duab uas yus mus yees tau li no no coj los rau yawg saib los yawg twb tsis ntseeg thiab. Yawg tseem hais tias yus tej niag plig xwb thiab. Saib los tseem tias yus tej niag plig xwb, yawg tsis ntseeg li na yog. Yus li hais, yog uas tam li uas cov neeg meej pem na yom, cov neeg meej pem mas yog uas yus tsis tau mus tab sis yus tej me tub me nyuam uas pais yees tau los no mas cov neeg meej pem mas ntshe lawv twb yuav hais tias yawg Ntsuab Vaj, nyob yawg Ntsuab Vaj laus li cas rau li cas thiab zoo li no, los yog tias tseem noj qab nyob zoo thiab tseem zoo li no rau li no ib yam li cov neeg meej pem tham no tab sis mas yawg Vam nws tsis meej pem ces saib tej no xwb tseem hais tias yog niag plig xwb thiab no yom, tseem niag plig xwb thiab mas tsis saib li no na yom. Ces yawg hais yawg lub maib ces yawg yeej hais li no xwb na yom, ces ua li hais ntawd tej niag laus no ces xiam xiam hlwb lawm ces ntshe nws yeej xav nws qhov xwb ces nws thiaj hais li ntawd. Ces kuv ho yuav tham me ntsis me ntsis txog ntawm qhov uas muaj ib tug phauj Vaj Kub uas, tus phauj uas zaum ib nws pab cov xeem kas xis uas yuav cov no na yom, yuav cov uas vov no na. Koj kuj hais rau kuv tias kom uas kuv tuaj tim yawg Vam no es kuv uas nrhiav li ob peb tug, nrhiav li ob peb tug hluas, nrhiav li ob peb tug hluas tuaj nyob nrog kuv los yuav kom uas ib ob tug xws li yog uas neeb los yog aib yim ntawd na yom, tuaj hais yawg Vam ntxhais, thauj yawg Vam ntxhais mus ib qho kom deb tsawv es sawv daws muab ib lub tsev no rhuav es kho rau tshiab no na yom. Mas yawg Vam ces kuv kuj tsis tau uas yuav kom nkawd tuaj hais tab sis hnub ib kuv twb tuaj ib zaug thiab. Kuv twb tuaj hais ib zaug kuv tias kom yawg Vam wb mus puag tom liaj, yawg Vam nrog kuv pais tom liaj, pais uas saib liaj saib teb thiab pais xauj kuv cov nplej na yom. Kuv kuj hais dag yawg Vam li ntawd, yawg Vam tsis kam, yawg Vam tsis kam, yawg Vam hais ua no tuaj ces zoo li puas tas nej pom ntawd xwb na yom. Koj hais rau ces hais tias tso tsuag ua yus siab, tso tsuag hais ub hais no xwb no ces yawg xuas yawg kab xwb na yom, ces tsis laib na. Tsis laib, tsis laib ces ua li hais, koj kuj hais tias kom uas kuv hais tau yawg Vam, ntxias tau yawg Vam ces koj mam xa nyiaj los mam li yuav xeem kas xis dua mam coj los thauv rau tshiab pem no no tab sis mas kuv hais yawg ces nyuaj nyuaj kawg li, yawg ces tsis laib. Yuav yog hais tias yog koj ua phauj los yog hais tias nej tsoom phooj tsoom ywg leej twg los xij li yom, yog hais tias yus hlub nws es yus ho muab nyiaj los yuav rau nws, nws ua li cas los lwm nws no ces qhov no tej zaum yuav laib thiab. Yog yuav kom yus ntxias nws mus yus mam ua xwb no ces ntshe tsis laib, tsis laib rau qhov tias yawg Vam Ntxhais niag neeg hais lus nyuaj nyuaj thiab ces nws tsis zoo li uas Rau Tawm Tsab na. Rau Tawm Tsab mas niag ua yeej phem kawg thiab tab sis mas koj kom nrog koj caij tsheb mus no mas nws caij nrog yus caij tsheb mus thiab. Mas yawg Vam ces tsis laib na, yawg Vam tsis kam li ces yog yuav ua los yog yus cia li ua muaj nyiaj yus cia li yuav coj los rau nws, nws yuav ua cas lwm nws no. Yog thaum nws ua es yus saib ntsoov tias nws ua es yus qhia nws ua no mas tej zaum yus laib thiab na. Yog tias yus cia li ntxias nws mus yus cia li xeem muab coj los ua lub tshiab es ua vov zoo li ntag no mas kuv xav tias qhov no tsis laib ces koj kuj hais tau muaj ntev ntev los no thiab tau muaj ua ntshe twb muaj ib lub hlis no thiab yom, tab sis mas kuv muab xav xav mus xav xav los ces nyuaj nyuaj kawg li no yom, nyuaj nyuaj kawg rau qhov tias kuv twb hais ib ob nyuag lo ntawd rau yawg twb tsis kam, yawg hais tias tso tsuag ua siab xwb thiab no ces ntshe tsis laib es kuv thiaj tsis pom qab yuav ua cas na yom. Ces hnub no tuaj tim no ces ho muab ua tham li ntawd rau koj ua phauj uas ho paub thiab yom, nej tsoom phooj tsoom ywg ho nrog kuv paub thiab na yom. Yawg Vam ces yog ib tug neeg hais lus nyuaj nyuaj ces tej no ces yeej tseem tsis tau kho li ces yeej zoo li thaum ntawd yawg Vam ua yawg Vam no xwb yom. Ces ua li hais ntawd na tsoom phooj tsoom ywg na, yawg Vam ib niag neeg hais lus nyuaj nyuaj ces kav liam kawg nqa qhov niag duab tuaj yawg saib xwb yawg twb ua hais tias tso tsuag ua siab xwb niag ntsuj plig xwb no ces yawg twb tsis ntseeg thiab kav liam. Hnub no yawg kho yawg lub tsev, yawg phu phu ncau yawg kho yawg lub tsev rau peb mus saib yawg Vam Ntxhais kho yawg Vam Ntxhais lub tsev me ntsis me ntsis rau. Yawg tab tom muab yawg lub tsev rhuav lawm. Yawg tseem tab tom muab yawg lub tsev rhuav. Lub tsev lwj tag puas tas li tej no ces khib nyiab tog khaub tog tshuaj mas ntau tsis ntau li os. Yawg muab rhuav rau kuv ntsia ntxim yawg muab xauv rau tshiab cas. Yawg sab phab ntsa tom no tshwm kab tas zog li. Yawg Vam Ntxhais mas tsis sawv zoo tshaj plaws. Yus ua lub tsheb zoo zoo rau nyob tsis kam, yus xub nyob lub niag tsev uas khaub khaub hlab, niag nkauj npua los ho xub nyob lub no. Peb saib yawg pav yawg lub tsev ib me ntsis tso seb. Nej ua siab ntev na, nej tsoom phooj tsoom ywg, ua siab ntev thiab. Es peb saib yawg Vam Ntxhais muab yawg Vam Ntxhais lub tsev no rhuav seb yawg yuav rhuav li cas, yuav muab ua li cas rau tshiab. Yus muab yus tsev sab phab nyaj no rhuav tag, muab rhuav tas yawg mam ua rau tshiab os. Tej av no qias qias neeg, tso tej nruab no lwj tag tej no mas, kab cua nab mas tso tej av no mas quav cua nab mas pawg lug xwb. Yog tej tsev no los lwj puas tsus puas tag li na. Sab phab nyaj no mas xov ob peb txheej, xov ob peb txheej es nruab coj los mus thaiv no yom, es thaum uas lwj tuaj mus ces poob ua los ua ni ua nom poob pawg lug tej no xeem ka xim lauj, xyoob nruab ntoo pawg lug tej no xwb. Tej no mas ntxhais ntxim muaj nas muaj ub muaj no heev dhau tej no. Nej ua siab ntev na, peb saib yawg Vam Ntxhais rhuav yawg Vam Ntxhais thiab kho yawg Vam Ntxhais lub tsev no me ntsis me ntsis seb yawg ho yuav ua li cas rau li cas seb. Yus mus khaws tej niag nruab lwj lwj no coj los mus pav, khaws tej niag nruab lwj lwj no coj los mus, rov qab coj los mus txheem rau kho li no xwb na. Thiaj tseem tsis sawv zoo tshaj plaws lauj tej laus no. Lam sawv zoo es cia peb tej me tub me nyuam uas, cia tej uas phooj tej ywg cov siab zoo zoo li yav tas los pab pab nyiaj pab txiaj xa nyiaj los ua rau mas ub yus, tsev tej vaj tej tsev no twb tsis khaub hlab ntuag tas li no na. Xum nyob lub niag tsev khaub hlab puas tas puas tsus li no tuaj pav sib yeb sib yeb rau li no xwb los cas qhuav zoo kawg thiab no lauj. Yus hais ntau mas cav tseem hais tias yus xuas kab rau pem uas toj siab thiab. Yus hais mas cav tseem hais tias tsuag tsuag ua siab thiab no. Tej laus no mas thiaj tseem nyog thiaj tseem yog tsis sawm zoo, tsis sawm zoo tsis sawm kom ua ntuj los nag los kom yus nyob qhov twg qhov du dais, tsis xum nyob tej qhov kom zoo es xum nyob tej lub tsev yus mam ntxiv mam kho zoo nkaus lub nyuag nkauj npua los nag yus twb tsis tau kev nyob tas li. Sab pem no los yeej puas tas tab sis mas sab pem no yog muab kho ib zaug ces kuj qhais zog thiab yog kuj kho kho tej taw ntsa tej no kuj zoo tas thiab tab sis mas yog tej no ces zoo tsis txawv tej ua nkauj npua xwb. Tej ncej no twb tsis khov hlo li os. Tej ncej twb tshuav qhov vau tshuav qhov puas tas li xwb. Muab thaiv rau kom txhob puas puas xwb lauj. Yawg, kuv yuav xas nqa xis tuaj muab cov no tshem pov tseg ua cov no puas laib? Ua tshiab puas laib? Nyam kev khiav, nyam kev khiav xwb no ni. Twb tsis kam saib Yawg Ntsuab Vaj cov duab thiaj tseem hais Yawg Ntsuab Vaj hais pem tuaj hais pem tuaj, koj twb tsis kam saib Yawg Ntsuab Vaj cov duab los hos. Yog hais qhov kom khiav xwb, thaiv no los yog lam thaiv nyob xuab qhau xwb. Ua dej li npua na, dej khiav zoo npua ceg npua tshom zog ne. Yog hais yog lam thaiv xwb, yog lam thaiv nyob xuab qhau xwb yog twb tso tes plau. Yawg, koj ces tso tes plau lawm ntau lub xyoo no twb tseem nyob qhov qub xwb ces tsum thiab los yog lauj. Yus ua neej, ces yus dhawv yus ua neej. Koj siab zoo ua cas ua rau nej cov naj sau nyaj no yog quav dev xwb no. Ua rau sau nyaj no sau tsis zaum thiab quav dev kom xwb. Yawg ces yawg xiam xiam hlwb ces hais tsis nkag yawg kis li na, hais tsis nkag yawg fab, hais tsis nkag yawg feem li. Yus hais ib qho yawg hais ib qho. Yus mus hais uas nyuj sib nraus, yus mus hais nyuj sib nraus ho yog ntxhais mus hais dev daig pob caus thiab. Ib hnub kuv thov kom nyob pem nej txiv looj ntiag, nej looj ntiag hwv ne, tej siav kuv yuav kho na. Ua suab ua qe. Yog, kuv hais tias kom uas muab qhov no rhuav xwb no yawg yws tsis yws li. Yawg hais yawg mas yws tsis yws li. Yus khiav tseem yuav khiav xwb, qhov no mas lam kho xwb. Yuav khiav xwb xwb li ntag, lam kho lam nyob xwb. Tsis paub tsawg hnub yawg twb yuav khiav no, yawg mas yawg, qhov nej khiav mas yawg hais, thaum twg tuaj tham mas hais qhov yuav khiav tab sis yeej khiav tsis tau li thiab. Kav liam lauj, cov laus no tsis understand yus, tsis nkag siab tsis qhaub cai li Nplog ces hais ces kav liam lauj. Tsis tuaj hais yawg lauj, yawg nyob cas leeb yawg lauj npaj no. Yawg nyob no Tshaib plab ces muab mov rau yawg noj xwb, yawg lub tsev yuav lwj yuav pua tsu li cas los yawg mam kho yawg xwb. Tsuas yog yus pub mov rau noj kom txhob ua tuag xwb ces kav liam li ntawd xwb lauj, cov laus tsis nkag siab yus. Thaum twg tshaib plab ces tuaj nqa txhuv ces muab txhuv rau xwb ho. Yuav kom yus tuaj ua yawg vaj yawg tsev nyob ces tsis tuaj lauj, tsis tuaj hais yawg lauj, rau qhov yawg tsis nkag siab. Nyob twg yawg uas laus tshaj qhov no twb uas mus tsis tau lawm no ces mam ua siab tuaj muab lub tsev no dawj kiag pov tseg tso coj yawg mus nrog yus nyob, tsis nrog yus nyob los seb uas ob yawg hluas ho uas xav li cas, xav li yus xav ces coj mus nrog yawg nyob, yawg tsis kam mam coj mus nrog kuv nyob xwb lauj. Kav liam lauj, cov laus no ces tsis qhaub cai yus thiab ces nws tseem ua tau, nws tseem phov phov tau li no ces cia nws phov nws tso, cia nws phov nws ib ob peb xyoos ntxiv tso. Thaum twg nws nyoog es nws qhwv tsis tau, ua tsis tau, mus tsis tau, noj tsis tau no ces mam li ua coj mus tu xwb lauj. Nim no yawg tseem ua tau no kav liam, yawg ua yawg, rau qhov yawg tsis nyiam yus hais lawm. Tej no mas twb yog peb cov me nyuam kawg, peb cov me nyuam thab tas los thab thiab, thab tas los thab dua. Kuv xav tias yog lwm tus mas hawb tsis hais li peb cov no hais lauj. Lwm tus mas ntshe haj cav ntshai tsam lawv poob qho nyiaj thiab, haj cav ntshai tsam uas poob ua dag poob zog thiab. Twb yog yus hlub hlub nws ob lub qhov muag yus thiaj li tuaj ua zaj ua ntxeev hais. Yus twb xav tias niag laus laus lawm ces cia uas yus tuaj ua rau nyob es kom nws ho txhob tau mus phov phov lawm es nyob tshaib plab es tuaj noj mov xwb no los cav tsis nyiam li yus ua me nyuam nyiam thiab, nws cav nyiam nws qhov khwv li cas los khwv ntag, ev li cas los ev ntag, tsuas yog nws ua xwb ntag no ces kav liam. Nws tseem ua tau tau ces nws ua nws seb os. Ua ob peb xyoos ntxiv kom uas nws nkag tsis tau. Kuv mas ua li hais na yom, kuv mas yus ntsia tsis tau tej laus lawv khwv khwv li no na. Tsis hais yus niam yus txiv yus pog yus yawg lawm yus yeej hlub hlub kawg, tab sis lawv tsis hlub lawv tus kheej ces puas chawj os. Lawv tsis hlub lawv tus kheej xwb ces kav liam cia lawv phov lawv. Saib tej hauv no mas lwj puas tsus, tej niag khaub no mas ntau li ntau xwb, li no los cas tsis muab coj mus hlawv thiab ho cas coj mus tso tus tej niag pawg no xwb, xyov muaj nab muaj nas muaj kab lus kev tshooj los muaj qav muaj dab tsi nyob hauv no los yeej tsis paub li na yom. Xyov nws cia nws ua nws tus khiab tsis no thiab lauj. Thaiv li no xwb los cas tseem muaj siab thaiv, kuv mas yog kuv mas kuv twb tsis thaiv li no na. Yog kuv na, thaiv no los yeej tsuas sab yus xwb. Thaiv no tsuas sab yus xwb, niag lwj tas puas tsus li no, yeej tsis kav tsawg hnub. Nyob kiag lub sab hauv no xwb tseem tsis sab yus yawg, tseem tsis sab yus ho tseem cav tsis ua kaj ua kauj rau yus. Tej no mas ua kaj ua kauj qias neeg li qias neeg, tej no mas yus twb ntshai tuaj nyob ze no tsam muaj ua kab lus kev tshooj thiab. Txheem li txheem xwb lub tsev no, lub tsev no ces txheem li txheem xwb. Nag hmo los ib kob cua loj sim neej na peb zos no. Tej nplooj xyoob nplooj ntoo uas nyob ze ze pem tej qaum zos pem ces yeej ua vau, yeej vau ua pom, pom ua ua kab ua kev ua tej kob cua nplawm nws rawv tas nws yeej haib xoom khua thiab tab sis mas cas Coob li hauv peb zos no kuj tsis raug tej vaj tej tsev li cas thiab na yom, rau qhov ob peb hnub no kuv yeej pom Thaib qhauj hnub vas thib 18 19 no nyob rau sab uas Thaib teb mus rau sab Nyab Laj thiab Nplog no mas yeej muaj ntuj los nag thiab muaj cua loj. Tab sis ntawm peb zos no kuj los cua tab sis mas ntshe nws los qee suam xwb, nws kuj tsis yog los raug zos thiab yom, nws los rau, nws tej nws los ncaj sab pem no rau qhov nag hmo mas muaj cua loj thiab los nag loj kawg os. Yog li no tsoom phooj tsoom ywg na, kuv tsuas coj nej tuaj saib yawg Vam Ntxhais rhuav thiab kho yawg lub tsev me ntsis me ntsis no xwb, peb rov qab mus tsev thiab, tshav ntuj kub kub tas zog thiab ces me nyuam txob txob thiab ces yuav pais tsev na. Es coj nej saib me me li no xwb peb rov qab mus tsev na, es nyob zoo nej cov niam cov txiv thiab tsoom phooj tsoom ywg. Kab tias tom ib hnub no seb uas Vaj thiab tus yij laug kuv hais ntawd nws puas los, nws los no kuv mam coj nej pem nrog yawg tham thiab mloog txog qhov ntawm uas pom tus xyw sawv pem qhov yawg mus hlais ntoo pem, coj nej mus nrog ob yawg tham na. Es kuv qhov clip no ces muab coj los xaus li no xwb, nyob zoo nej tsoom phooj tsoom ywg na, nyob zoo nej na.